Cześć, z tej strony Krawiec i dzisiaj Deep House. Zapraszam. Tempo Proja 126 BPM. Zaczniemy sobie od stworzenia całego loopa, czyli najpierw zaczniemy od perki, potem przejdziemy do melodycznej rzeczy, a potem sobie to zaaranżujemy, czyli ostatnio classic, stopka i klap. Klap jest zrobiony z dwóch klapów, pierwszego takiego głównego, środkowego, a drugi, który nadaje taki tick, troszeczkę góry. Następnie krótki hat. Sample shakera. I jak widzicie, ułożyłem velocity tak, żeby on grał bardziej naturalnie. Velocity, czyli uderzenie jakby w klawisz. I zobaczcie, bo jakbym go zrobił prosto, był moim zdaniem za statyczny. Ja tak układam sobie velocity, żeby to był tak jakby prawdziwy shaker w ręce. Następnie dodałem kolejny hat, troszeczkę jaśniejszy. Jak cały czas słyszymy, to są bardzo, bardzo delikatne dodatki. Cały czas ta perka jest taka smooth, wiecie o co chodzi. Nie ma tutaj za jasnych dźwięków, nie ma tu za dużo transientów. Następnie ride i znów velocity, tak żeby pierwsze uderzenie było cicho i drugie było głośno. Od razu to też nadaje takiego tempa pompowania. I na to stereo enhancer i hass effect o 3 milisekundy, czyli opóźnienie między prawym i lewym kanałem. Dzięki temu tworzy nam się takie fajne stereo. Następnie noise loop. Ma on zdecydowanie za dużo środka, także ścinam mu do 5000 Hz i zostawiam ten tylko syk. Nawet myślałem, żeby dodać jeszcze więcej tego syku i podbiłem go IQ. I nasza perka jest gotowa. Z góry was przepraszam za tą klawę, że słychać strasznie te kliki, ale to jest moja stara klawa, bo bezprzewodowa mi się prawdopodobnie sfajczyła, nie wiem o co chodzi. Następnie poszukałem sobie Atmosa, żeby dodać jakieś atmosferki pod ten drum loop. Dzięki Atmosom mam o wiele lepszy mood, o wiele lepszy klimat w głowie, żeby wymyślać jakąś melodię. Podpiąłem sobie od razu kickstart pod stopkę i ten Atmos się ściszy jak gra stopa. I odpalam sobie Nexusa, w Nexusie wybiorę piano i na piano zrobimy jakiś akord i z tego akordu później zbudujemy melodię. Jest to chyba najprostszy sposób. Jeżeli nie macie jeszcze czutki, żeby grać sobie swoje melodie, pokażę wam dzisiaj, jak można na przykładzie właśnie akordu zrobić łatwo taką melodię. Szukamy sobie jakiegoś pianka. Teraz jest konkurs chopinowski, ale nie miałem czasu niestety wystąpić, gdyż muszę nagrywać odcinek, ale to akurat lista Schindlera i John Williams. Zawsze jak sobie odpalę jakieś pianko z Nexusa, ma wspaniałe piano moim zdaniem, to muszę sobie zagrać akurat to. Lupujemy naszą perkę i zobaczcie, możemy sobie układać duże akordy, gdzie jest więcej dźwięków i bardzo proste akordy. Na przykład ten akord, który sobie dzisiaj użymy. Włączę wam piano rolla, żebyście widzieli może klawisze. Włączam nagrywanie, włączam start on input, czyli nagrywanie włączy się jak dotknę klawisz. Zobaczcie, mamy taki akord, Ctrl-Q, Ctrl-L i zobaczcie, jeżeli ciężko wam się gra takie akordy, to polecam grać tylko dwoma klawiszami, czyli to jest główny nasz basowy. I na górze gramy drugim jakby melodycznym. Boże, zabiją mnie muzycy prawdziwi. Jestem samoukiem i nie wiem dokładnie jak to nazwać. Nie wiem, czy wiecie o co mi chodzi, ale mi zawsze było o wiele łatwiej grać właśnie na początku tylko dwoma palcami, czyli górą i dołem, zanim się nauczyłem jakieś tam grać podstawowe akordy. No i teraz jeżeli już chcemy grać tymi dwoma klawiszami, to mogę sobie bez problemu usunąć te niepotrzebne i zostawiam tylko te nasze dwa palce. I następnie ręcznie możemy sobie pokombinować z tymi dwoma klawiszami, czyli poprzesuwać ten górny klawisz. I tu już sobie możecie ręcznie to jakoś pociąć, tak żeby wam pasowało pod waszą perkę.
pod wasz groove. I tak oczywiście robimy dalej, czyli kopiujemy sobie. I mamy już fajną bazę pod naszą melodię, także kopiujemy sobie to MIDI i przechodzimy do serum. Wtyczka serum, zmieniłem troszeczkę te końcówki i zobaczcie, jak to gra. Ten dół mi jest niepotrzebny, mutuję go Alt-M. I od razu na tym samym pianorolu spróbuję sobie narysować bas pod to i postaramy się dodać ten bas w taki sposób, żeby on napędzał nam, współpracował z tą melodią. Coś takiego. Słyszymy, jaki fajny groove się robi, jak to jedzie ze sobą. Lekkie przesunięcie już nie będzie tak ciekawie, zobaczcie. Już nam się to dusi. Odpalam kolejne serum i wrzucam sobie tą linię MIDI, którą narysowałem w tym lidzie na nasz bas. Nasz główny lead wrzucam na mikser i wrzucam sobie na niego reverb. Wytnę na pewno low cut i high cut. Low cut, żeby pozbyć się mułu, a high cut, żeby ten lead nam tak nie syczał. I mix obniżam do około 50%. Następnie zrobiłem sobie automatyzację knoba mix całego tego reverba i będziemy sobie go otwierać. Następnie robię też automatyzację knoba cutoff i robię takie małe górki przy końcach. Bardzo subtelnie. Na koniec kickstart podłączony do stopki, natomiast używam funkcji bend. Wyłączymy funkcję bend, zobaczycie, że wtedy cały sygnał się pompuje. Włączamy funkcję bend i dzięki temu powyżej 500 Hz już nam nic nie pompuje, pompuje nam tylko ten low mid. Dzięki czemu gra to o wiele czyściej i nie pompuje to aż tak mocno. Jest to ważny element w miksie, także nie chcę go pompować za bardzo. Następnie wracam do naszego basu i tutaj również robię automatyzację knoba cutoff. I tu też robię takie subtelne podbicia tym cutoffem, tylko w niektórych miejscach. Następnie wycinam mu góry, żeby nie było słychać tych trzasków przy cutoffie oraz wrzucam IQ i podbijam trochę dolne częstotliwości, żeby on mi spasował się lepiej ze stopą. I na koniec kickstart, tu już nie używam funkcji band, tu już chcę, żeby cały bas pompował. Następnie użyłem sobie to MIDI z piana tego basu i wtyczka serum zrobiłem bass stab. I wrzucam na niego reverb i zostawiam 100% tego reverba. Następnie stereo enhancer i obniżam stereo separację mniej więcej do połowy. Dzięki temu odsuwamy w dal ten dźwięk i również zapinam kickstart, żeby pompował do stopki. Następnie skopiowałem sobie to serum i zagrałem tym samym dźwiękiem, tylko tą górną linię, tak jakby tą linię melodyczną z naszego piano. Jako że serum jest sklonowane, efekty zostają te same. Zobaczcie, przy końcówce tego bass staba znalazłem sobie jeszcze one shot i po prostu go odwróciłem i wstawiłem go przed ostatnim uderzeniem tego staba. Mega prosty zabieg, a bardzo fajny efekt. I tak samo zrobiłem z one shotem plaka, na który wrzuciłem reverb, także prostota. I
I co, poukładałem sobie to, zrobiłem szybki, najprostszy aranż. Na początek, na samo intro wrzuciłem ten main lead, dodałem vinyl noise i ten main lead ściszyłem automatyzacją głośności po prostu, żeby na intro był cicho i na dropie się otwierał pełną głośnością, pełnym volumem. Dodaję też ten synth stub oraz Atmos, ten reverse synth, reverse plug. I na drop usunąłem clap, usunąłem ten hat, zostawiłem samą stopkę, sam bass i sam lead i pomyślałem, że do naszego prostego proja dodamy sobie wokal, poszukamy sobie jakichś fajnych wokali w naszej paczce w Selections Volume 1, paka typowa właśnie do klimatów Selected, powrzucamy sobie jakieś voxy, zobaczymy co nam przypasuje. Sometimes I feel like I'm drowning. Sometimes I feel like I'm weak. Sometimes I can't find the meaning. Wybrałem prosty wokal, gdyż chcę, żeby główne skrzypce grała ta nasza melodia, więc w paczce znalazłem taki właśnie krótki wokal. This empty room is full of sound. Where you move, across the ground. W drugim dropie robi się troszeczkę pusto, gdzie wchodzi cała perka, więc postanowiłem pociąć jeszcze ten wokal. Zobaczcie, mamy taką końcówkę. I tu ewidentnie brakuje jakiegoś przedłużenia może tego voxa, więc pierwsze co usłyszałem to powtórzyć to Gimme More, który jest na końcu. Chodzi mi o Gimme More, klonuję. Może ten pierwszy jednak? To będzie spoko, przedłużę to sobie, zaznaczę Alt-G, skonsolidujemy to. Zobaczcie, brzmi to teraz tak. Na pewno sobie to ściszymy. Wrzucam sobie na to IQ, chcemy to oddalić od tego głównego wokalu, więc ścinam mu góry. Następnie reverb, jeszcze to oddalimy. Następnie wrzucam Alter Boya i zrobimy sobie automatyzację formantu, żeby ten wokal się jakby pitchował do samego końca. I bardzo ważna rzecz, ten Alter Boy musi być pierwszy na naszym mikserze, pierwszy przed reverbem i przed efektami, ponieważ inaczej będzie się bardzo knocił, czyli Format, Create Automation Clip. Opcjonalnie wrzuciłem jeszcze Portala, tak z ciekawości, żeby może zestaterować ten wokal. I tu się grubo zastanawiam, czy robić to do mono, czy nie. Zobaczymy w kontekście całego miksu. Myślę, że pójdziemy na kompromis, damy coś w połowie i dzięki temu w tym drugim dropie jest troszeczkę ciekawiej. Nie chciałem już tu wymyśleć żadnej melodii kolejnej, nie chciałem już tu za bardzo knocić. Ma to być chillowy deep house'ik. Także tak to wygląda. Posłuchajmy sobie całości. This empty room is full of sound. Where you move, across the ground. Give me more, give me more. Give me more. Wielkie dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że materiał był dla was pomocny. Jeżeli wam się podobał film, dajcie łapę w górę, dajcie subika, dziękuję wam za wszystkie suby. I co, zapraszam też do kupna naszej paki Hillion Selections Volume 1. Druga część jest już w drodze, także dużo paczek przed nami. Wbijajcie na hillionsamples.com, zobaczcie sobie nasze najnowsze paki. I co, zapraszam też do wsparcia kanału i do zobaczenia. Cześć! Give me more.